Ay nakaapon niya lagi di mo tan ayat busor ko mo dito nga karuba min ayat taata mo la taaglalaaw ti apan nga obra unon nakasapsapaan pay lang laaw nga laaw tile pukkaw lagi di mo tan anya mo tan ay nakasaksakit nga permi daytoy ulo kamang dengdengeg day tapukkaw na nagtinggaw mo nga day ta boses na anya mo tan ayan mabalin laki di mo tan ti agsukaton iti karuban mabalin nga ta nga sukatan ti karuba ta sukatak nga ta daytan laaw sabi ang tagtagaino pa kon ibagada ko madij numeron nariinga nakit din di ta pukkaw na ditan kuno nga rimwar day ko mga numero iti loto di awanan nagsayang ko man naturog ka no di rabi 30 kano iti manok na yung 28 lang tinapan nga nagapon tata nagriing kano isuna 28 latta kano mapukpukaw kano di duwa iso nga data laaw nga laawon di tater aramidon nan apa naman lata sirip-siripo ng karkarubanan ni aratapay na yan tikwa warti gate mi agsirip-sirip tapos nagtipig sa nga pukkaw na sino kano pay atikwa nakaalala di nga manok na makaraman kun kunana pay agasan dayta nagranggas dayta nga kopi nagsasauna nagsakit ti ulok na tal talaga kitaon permi ti pukka-pukkaw na dita makapabwisit basta mo ilata isunan anyamod ten aya isa pa'y tuloy-tuloy ti pinagsasauna gagayon anyamod dayta nga bakit nga tal talagan aya dapay awit na nga kwa pangtagba na nga tan no anyan salamat laad dati hay apo makapasuron nga tal talaga masursurunak laaw kunan mo lang mo no hay apo hamagarad nga naimas day manok na nakakulkul ba